kami. Iyo. Ko aturanyo, kok lai cayia sakado kito aturan. Kan itu. Apa yang salah ini? Iyo. Ado. Iyo, setiap nanti kami nanti. Apo udah kanduang di bako, eh? Kadang-kadang cucu tolakan ada. Apo, Nara? Makan kito. Betul. Jadi, karano itu pinangan, namanya, iyo, suko warna kami manarimo, Nara. Dan itu lo, Tik, sabalum kato baliau, gayuang disambuik, ambo tanyo lo, kayak yang di bapak tu, apo? Tanyo lah. Lain kan di, apo namo, lai sayo sakato kito manarimo cucuang kamanakan pati tu. Ha, tu. Itu. Lai satuju juo, Cik. Kito baikatan, apo kito babuek, tu lah. Kito capek ajo lah kito. Ini udah, apa, kalau baikatan, ini kan ado perbuatan ikatan, eh. Iyo, ini dah. Suku jangko itu. Dah, kok abah nak basak tando, bah. Suku jangko itu. Suku jangko. Kalau tak tando, tantu suku jangko, entar 5 tahun lagi. Mudah-mudahan dah. Lamo waktu tu. Suku jangko. Jadi, kita tak bertanya ke apa. Oke. Ndoh. Madu sakolok ah. Apo lah kiro-kiro, barapo kito bajanji namo kito dengan kito? Kito kali yang dapat, eh. Iyolah. Sabulan lagi tu. Tanggal? Sabulan. Tanggal 11 ini. Dak amak jo apak, dak anak jo apak. Ayolah, situ. Amak jo apak, yo, dak masak dia. Ya, tanggal 10 bulan 10. Kalau sampai kita lihat tu, tanggal 10 bulan 10. Nikah, apo, ahli rumah. Apo, apo, badoa.